Вӗсем вӗренӳре ҫеҫ мар, общество ӗҫӗнче те хастар. Шупашкар хула администраци пуҫарнӑ пултаруллӑ ҫамрӑксен вӗрентӳ проекчӗ малалла пырать. Хальхинче ҫамрӑксене Шупашкарти коопераци техникумӗн вӗрентекенӗ Алла Караева ӗҫ этикечӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Калаҫу этикечӗ, ӗҫлӗ ҫыру, харпӑр хӑйне тытмалли йӗрке. Шӑпах ҫак ыйтусене сӳтсе яврӗҫ те наци вулавӑшӗнче пуҫтарӑннӑ яшсемпе хӗрсем. Иккӗмӗш хут кунта пултаруллӑ та хастар, вӗренӳре ӗҫре малта пыракан хӑйсен пурнӑҫне общество ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма тӗллев тытнӑ ҫамрӑксем пуҫтарӑнчӗҫ. Инга Егорова вӗрентӳ проектне йӗркелекенсенчен пӗри. Ку ӗҫ мана питӗ килӗшет тет вӑл. Пирӗн пата тӗрлӗрен те пултаруллӑ ҫынсем килеҫҫӗ, хӑйсен пурнӑҫӗ пирки хӑйсен пӗлӗвӗсене параҫҫӗ ҫак ҫамрӑксене. Пултаруллӑ ҫамрӑксен пушӑ вӑхӑт ҫукпа пӗрех. Кӑнтӑрла вӗренӳре тар тӑкаҫҫӗ пулсан, каҫсерен лекцисемпе ӑсталӑх класӗсене пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе тӗл пулса калаҫни, ҫивӗч ыйтусене хускатни, пӗр шухӑшлӑ туссене тупни ҫав тери усӑллӑ. Сӳтсе явмалли вара чылай. Ҫитес эрнекун тӗслӗхрен тӗлпулӑва Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова килсе ҫитмелле. Шупашкарти пултаруллӑ ҫамрӑксен ушкӑнӗ кӑмӑл тӑвакансене кашнинех йышӑнма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.